Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc oc, mbuo mienh nyei hoc-dauh gorngv suonc hnyouv nyei siouc kouv. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac, Baulo fiev fienx ninh bun Fi^lipv^poi jiu-baang oc, weic zuqc Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh wuov zuqc diev kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Liuz nor, Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh oix zoux taux ziangx. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo oc, weic naaiv oc, mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac zoux gong nyei. Nzunc baav mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv, daaih baav mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo siouc kouv naaiv daaih haaix jangx Tin-Hungh mv zoux gong yiem mbuo nyei maengc fai ni, haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo fai ni, Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni oc. Mbuo nyei maengc naaic nzunc baav mbuo hnangv nor nyei. Mv baac siouc kouv nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh yaac zoux jienv gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc suonc hnyouv nyei siouc kouv. Suonc hnyouv nyei siouc kouv, suonc hnyouv nyei diev kouv, suonc hnyouv diev kouv naanc oc yiem mbuo nyei maengc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Naaiv ninh gorngv taux gorngv leic jeiv oc, mbuo weic Yesu siouc kouv, mv baac yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, se daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh weic Yesu Giduc yie mbuo haih sienx kaux ninh, haih duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Weic Yesu Giduc ninh siouc kouv zoux nyungc zeiv bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, yie mbuo yaac zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei mbuox. Mv daan hnangv, yiem naaiv baamh gen weic zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh mienh zuqc siouc kouv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, mv gunv gorngv yie mbuo siouc kouv ziangh hoc, yiem kouv nyei ziangh hoc, yiem kouv nyei mbu'ndongx, Ziouv aac, meih orn yie mbuo nyei hnyouv, meih nunz yie mbuo nyei hnyouv, meih nzie jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo, meih ken jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, gengh hnamv zaaic meih nyei en ndongc naaiv longx bun taux yie mbuo nyei maengc. Dongh yie mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, kuonx naanc nyei ziangh hoc, kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, tov Ziouv baeng yie mbuo mingh nitv fatv meih, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx leih go meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac zanc-zanc orn yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc Singx Lingh longc meih nyei waac Ging-Sou daaih orn taux yie mbuo nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, tov ih hnoi yie gorngv nyei bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie porv nyei yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh mv daan yiem naaiv, yiem haaix norm dorngx haiz baac, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac hnangv haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, se gorngv mbuo mbuox siouc kouv nyei mienh oc, siouc kouv nyei mienh mbuox ninh mbuo suonc hnyouv deix diev kouv nor, mbuox ninh mbuo, O, mbuo suonc hnyouv deix diev kouv maah, mbuo diev kouv nyei. Se hungh heic nyei gorngv mbuox ninh mbuo oc, mv baac gengh aqc duqv zoux nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv gorngv mienh siouc kouv weic zuqc Ziouv nyei mbuox fai ninh mbuo siouc kouv weic baengc fai siouc kouv weic haaix nyungc baac oc, se gorngv mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo gorngv, O, diev deix maah, diev deix maah, hungh heic nyei bun mbuo gorngv, mv baac gengh aqc nyei zoux. Baamh mienh, pou-tong baamh mienh naaic, ninh mbuo mv oix siouc kouv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Maaih haaix dauh gorngv yie oix siouc kouv? Mv maaih haaix dauh siouc kouv. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo nyei Ziouv Yesu ganh oc, ninh ganh siouc kouv. Ninh ganh siouc kouv, ninh diev kouv oc. Yesu siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Oc, weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc siouc kouv. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zeiv bun sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc. Gorngv mbuo zuiz-mienh, mbuo nyei Ziouv cing-nzengc Ziouv zungv siouc kouv, mbuo ganh zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc ninh gorngv jienv mengh, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Ninh gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zuqc siouc kouv naaic, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo ganh nyungc mv zuqc siouc kouv nyei. Yiem mbuo naaiv baamh gen naaiv, mbuo haiz maaih deix mienh ninh mbuo mbuox mienh gorngv sienx Yesu duqv njien-youh nor, zeiz nyei. Yiem tin-dorngh oc, meih nzuonx seix mingh yiem tin-dorngh duqv njien-youh aqv. Yiem naaiv baamh gen meih yaac maaih orn-lorqc weic zuqc meih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv baac yiem naaiv baamh gen oc, meih buangh zuqc ziex nyungc orqv nyei sic. Mbuo, Yesu ninh mv laengz jienv gorngv yiem naaiv baamh gen meih njien-youh. Mv baac Yesu laengz jienv gorngv yiem naaiv baamh gen meih oix maaih buangv nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen meih oix duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh njien-youh naaic hnangv nor. Weic naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Se gorngv mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Oc, Bide ninh gorngv oc, yiem da'yietv Bide Sou da'feix zaang 13 yiemc ninh gorngv, Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh weic ziex nyungc siouc kouv. Se gorngv mbuo duqv caux Yesu Giduc siouc kouv, siouc kouv weic Yesu Giduc, weic Yesu nyei mbuox, mbuo horpc zuqc a'hneiv. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc a'hneiv duqv caux Yesu siouc kouv. Naaic mbuo nyei Ziouv nyei, mbuo maaih buonc hnangv nor. Tin-Hungh longc siouc kouv daaih, siouc kouv nyei sic daaih sinx mbuo oc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc siouc kouv naaic, mv njaaux taux mbuo. Maaih ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mv buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, mbuo za'gengh mv hoqc duqv. Mbuo za'gengh hoqc mv duqv oc. Mv daan hnangv, mbuo yaac mv hiuv duqv se gorngv mbuo mv buangh zuqc kouv naanc naaic. Mbuo mv haih a'hneiv oc, dongh mbuo duqv njien-youh nyei jauv. Se gorngv meih buangh kouv naanc nyei mienh oc, meih duqv caamx njien-youh nor, meih gengh haiz njien-youh haic. Nyungc zeiv oc, meih maaih zaux mun jiex nyei baengc nyei mienh, meih haih yangh jauv naaic, meih gengh maaih orn-lorqc haic. Se gorngv meih mv maaih zaux mun jiex mienh nor, maaih deix naaic ziex ziepc hnyangx mbuo zungv laengz zingh jiex Tin-Hungh bun mbuo maaih zaux haih yangh jauv. Mbuo mv maaih dieh norm dorngx mun jiex nyei mienh oc. Mv gunv gorngv mbuo saauv haaix norm dorngx baac mbuo gorngv maah, dongh mbuo mun nyei dorngx oc, mbuo duqv mun liuz, duqv longx liuz, mbuo gauh laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv longx nyei dorngx. Weic zuqc zorqv mbuo mv duqv mun jiex nor, mbuo mv hiuv duqv naaic. Naaiv jienv nyei oc. Haih yie gorngv nor, mv daan hnangv, se gorngv mbuo suonc hnyouv nyei haih diev duqv nor, mbuo haih buatc mbuo nyei sienx fim gauh henv, mbuo nyei sienx fim gauh wuonv. Mv daan hnangv, mbuo nyei sienx fim yaac gauh dingc dongh mbuo buatc Tin-Hungh zoux jiex nyei. Zorngv nzunc mbuo buatc Tin-Hungh zoux jiex nyei oc. Haih yie loc gorngv mbuo nyei maa nor, ninh kouv daaih. Mv nzunc naaiv ninh bueix lauh jiex, mv baac yie jangx duqv ninh nyei maengc 10 hnoi yiem ndie-sai biauv naaic. Yie gorngv mbuox ninh oc, ninh gorngv, O, mv nzunc naaiv daaih kouv gorx, yietc nzunc jiex nzunc. Yie gorngv mbuox ninh, Maa, meih zunh yaac gorngv mbuox ninh fih hnangv nyei. Zinh ndaangc meih ndongc haaix kouv, Tin-Hungh hnangv nor njoux meih cuotv daaih. Mv nzunc meih ndongc haaix kouv, meih yaac daaih zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Meih buatc ninh zoux jiex daaih nyei, meih zuqc bungx hnyouv ninh zoux jiex daaih nyei, liuz bun ninh zoux jienv mingh wuov douc. Mbuo nyei maengc naaic yiem ninh buoz-zaangc orn, heuc ninh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Hungh heic nyei gorngv orqc naaic, mbuo mienh nor, mbuo gorngv wuov dauh nor hungh heic nyei, mv baac diev dauh naaic gengh mv zeiz hungh heic bun taux ninh. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei, mbuo hoqc taux suonc hnyouv nyei siouc kouv weic Yesu, weic zuqc mbuo zoux nyei kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Weic nyei nor ziex nyungc oc, siouc kouv mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei zuiz, mv baac siouc kouv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv hnangv 1 Bide Sou 3 zaang 17 ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Ninh gorngv mv gunv gorngv weic haaix nyungc baac zorngv mbuo zoux longx sic zuqc siouc kouv naaic gauh longx deix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Weic zuqc mbuo zuangx nyei mbuo siou oc. 1 Bide Sou 2 zaang 20 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac zuqc siouc kouv oc, zuqc longc noic diev. Naaiv naaic mv zuqc ceng oc, mv maaih haaix nyungc ceng nyei sic, mv benx ceng nyei sic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, zorngv mbuo zoux dorngc zuqc siouc kouv naaic mv benx ceng nyei sic. Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Naaiv mbuo buatc hnangv Yopv nyei maengc nor, mbuo buatc taux oc, zuqc mienv hoic ninh liuz, wuov nzunc hnoi ninh diev duqv oc, ninh suonc hnyouv nyei diev duqv. Haaix dauh gorngv ninh oc, ninh auv zungv gorngv ninh. Mv baac ninh suonc hnyouv nyei diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei sic liuz, nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh gorngv, jiez gorn Tin-Hungh gorngv mangc gaax mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor. Liuz mienv yaac sekv nyei, mienv gorngv naaic ninh zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh oix duqv ga'naaiv. Liuz zuqc Tin-Hungh bun mienv zorqv nzengc nyungc ninh maaih nyei ga'naaiv liuz, mv baac ninh corc sienx wuonv Tin-Hungh nyei, liuz bun mienv haih sekv. Ninh gorngv, mv baac weic zoux horpc zuqc siouc kouv nyei, longc noic diev nyei, Tin-Hungh ziouc ceng. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo buatc taux, se gorngv mbuo i dauh bueix jienv oc, nyei maa gorngv ninh maaih dauh janx caux ninh bueix jienv wuov, ziangh muonz nauc, ziangh muonz hemx janx, ziangh muonz gorngv waac-zanc gemh ninh kouv haic. Gemh janx mv bun ninh cuotv ga'nyiec, buov ninh mbiaatc liuz bun ninh bieqc. Yie gorngv hnangv nor mbuox ninh, Maa, meih bueix jienv naaiv meih kouv nyei, mv baac meih zuqc zoux nyungc zeiv bun janx oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc janx hiuv duqv gorngv se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh nor, meih mangc taux bueix jienv naaiv maaih baengc fih hnangv nyei, mv baac dau i dauh naaic zuqc mv fih hnangv. Se gorngv maaih dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih dauh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc sic naaic fih hnangv nyei, mv baac mbuo dau taux mbuo nyei sic naaic maiv haih fih hnangv. Mbuo zuqc suonc hnyouv nyei oc, suonc hnyouv nyei siouc kouv yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh naaic za'gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv mbuo, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Zaangc Diex caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv Singx Lingh ceix ziex nyungc zingh nyeic bun mbuo. Se gorngv mbuo doqc Lomaa Sou, mbuo doqc E^fe^so Sou, mbuo gorngv weic sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Hnangv nor nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo siouc kouv nyei, weic Ziouv siouc kouv naaic, mbuo buatc taux mv gunv weic haaix nyungc baac. Yiem naaiv baamh gen naaiv sienx Yesu mienh yaac maaih ziangh hoc weic zuiz, weic mienv, weic mienh, bun mbuo zuqc mun zuqc kouv nyei. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx Yesu mienh naaic mv zuqc kouv loh, sienx Yesu naaic. Maaih deix ninh mbuo gox baan laaic duqv gorngv, se gorngv meih sienx Yesu mienh naaic, daaih sienx liuz daaih duqv longx aqv. Zuqc kouv naanc, zuqc siouc caamx baav kouv naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc oc haih yiem deic-bung-huaang oc. Deic-bung-huaang naaic, yiem deic-bung-huaang naaic kouv nyei. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac yiem deic-bung dongh maaih wuom nyei dorngx, maaih miev nyiemz nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh maaih ziangh hoc zuqc siouc kouv nyei. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor, mienv dorh ziex nyungc daaih hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh dorh ziex nyungc daaih hoic sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo yiem mungv faix nyei oc. Mbuo mangc taux yiem domh mungv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Norm baamh gen oc, mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Se gorngv oc maaih siouc kouv nor, se gorngv yiem naaiv baamh gen oc mbuo mv maaih siouc kouv nor, mbuo gengh aqc duqv bun mbuo ngorc taux tin-dorngh nyei. Mv baac mbuo buatc mienh siouc kouv lauh nyei nor oc, mbuo buatc taux ninh gorngv, Ov, ninh mbuo mbenc ziangx mingh tin-dorngh aqv. Ninh mbuo oix mingh tin-dorngh aqv oc. Maaih camv dauh aqv. Yiem naaiv janx jiu-baang maaih ziex dauh gox nyei mienh oc. Yie maaih dauh doic yie gorngv mbuox mbuo ni, ninh gorngv se gorngv mv zeiz weic ninh auv nor, ninh oix mingh tin-dorngh aqv. Weic zuqc ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei jauv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux se gorngv mbuo mv zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo mv ngorc taux tin-dorngh. Mv baac nzunc baav yiem naaiv baamh gen naaiv bun mbuo kouv daaih liuz, mbuo mv hanc baamh gen, mbuo pitv guangc baamh gen, bun mbuo ngorc taux dongh mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc nyei dorngx, tin-dorngh nyei dorngx naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Weic zuqc haaix nyungc oc, maaih tin-dorngh dongh mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc dongh mbuo oix mingh nyei dorngx. Yie mv hiuv duqv haih gorngv daaih kuinx mienh fai orn mienh hnyouv dongh mienh buangh zuqc kouv naanc nyei jauv oc. Mv baac nduqc nyungc yie haih gorngv naaic, yie dorh tin-dorngh dorh njien-youh nyei dorngx daaih gorngv mbuox ninh mbuo muangx hnangv. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor oc, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo ndongc haaix buangh zuqc kouv naanc nyei, kuonx naanh nyei oc. Weic mbuo mv baac mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc zuov jienv mbuo oix nzuonx yietc liuz nyei dorngx. Naaic hnangv nor nyei, nzuonx yietc liuz dorngx hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo zuqc suonc hnyouv nyei diev jienv. Yie buatc ziex dauh, yie haiz ziex dauh gox baan ninh mbuo buangh zuqc dongh maaih baengc dongh zanc-zanc naanc jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo diev jienv ninh mbuo nyei kouv naanc. Ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx naanh, ninh mbuo zuqc diev jienv nyei mienh. Haaix dauh gorngv corc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix nzuonx daaih yietc liuz mv zuqc mun nyei dorngx. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv nyei. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv oc, nzunc baav gorngv mbuo zuqc kouv ndaangc. Kouv ndaangc cingx hiuv duqv njien-youh. Maaih siouc kouv nyei mienh cingx hiuv duqv njien-youh. Zorqv yiem naaiv baamh gen kungx njien-youh nor zoqc nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo maengc. Mv baac zorqv ninh mbuo buangh zuqc nzunc baav gengh ziex nzunc haih daic nyei fai haih hoic maengc nyei deix, mbuo buatc ninh mbuo buatc maengc gauh jienv, maengc gauh jaaix deix, haaix nyungc ninh mbuo longc ziangh hoc gauh horpc deix yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo mangc camv nyungc deix, buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, Yesu ninh suonc hnyouv nyei siouc kouv. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh suonc hnyouv nyei siouc kouv. Bide gorngv oc, Yesu suonc hnyouv nyei siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo sienx Yesu mienh zuotc. Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh zaux mbiec yangh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 21 yiemc, hnangv yie doqc nor. Yiem Ging-Sou naaiv jienv gorngv bun mbuo oix zuqc gan jienv ninh zaux mbiec yangh. Yie mv hiuv duqv mbuo zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc, gan zaux mbiec hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc lorqc wuom-baamc ndorngh nyei ndau la'hopv nyei dorngx fai buatc haaix ndau nyouh dorngx fai nor, mbuo buatc mbuo nyei domh mienh fai caaiv liuz nyei dorngx nor, mbuo yaac zuotc jienv ninh mbuo caaiv wuov norm dorngx. Ninh mbuo kaex mingh caaiv norm dorngx, mbuo kaex mingh caaiv norm dorngx nor, mbuo mv ndorpc aqv oc. Mv daan hnangv, mbuo nyei zaux mv zaeqv zuqc ga'ndiev wuom-baamc fai oc. Ninh mbuo caaiv haaix, mbuo caaiv haaix, caaiv duqv nyei. Corc ninh mbuo caaiv liuz nor, mbuo yaac caaiv duqv aqv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, Yesu Giduc oc, ninh ganh siouc kouv. Ninh mbuo buatc ninh siouc kouv liuz oc, yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh daic liuz, nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ninh ganh nyiemc ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh siouc kouv weic mbuo nyei zuiz, liuz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo, zuoqc mbuo, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux mbiec. Naaiv maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo dorh daaih gorngv mbuox mienh njien-youh jauv, O, sienx Yesu maah! Meih buangh zuqc sic ndongc naaic kouv, buangh zuqc nyungc ndongc naaiv kouv, sienx Yesu. Sienx Yesu nor duqv njien-youh baengh orn aac. Ninh mv porv mengh taux gorngv njien-youh weic zuqc mv zuqc dingc zuiz oc, njien-youh weic nzuonx seix duqv caux tin-dorngh, Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ninh mv gorngv nzengc waac. Liuz mienh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu aqv, daaih ninh mbuo seix mangc gaax Yesu. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo daaih taux sienx Yesu nor, sienx jienv Yesu baengc maiv longx. Sienx lauh ninh mbuo cuotv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv mv zeiz minc zinh nyei, mv baac mbuo gorngv taux hoz nqaang nyei njien-youh orn-lorqc. Yiem naaiv baamh gen Yesu ninh gorngv, Yie daaih weic bun mbuo maaih buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mv baac bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen nor, nzunc baav mbuo duqv buangv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nyei, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh bun Yesu zuqc siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc Hipv^lu Sou 2 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih, se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh ninh mbuo duqv njoux. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Yesu Giduc siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc taux weic bun ninh duqv dunh yunh nzoih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong. Sortv mv maaih Yesu oc, mbuo buatc taux lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac mbuo zaangc nyei zienh naaic daic liuz aengx nangh daaih. Lungh ndiev mienh naaic mingh lorz ninh mbuo zienh, mv baac mbuo nyei Ziouv naaic ninh daaih lorz mbuo. Naaiv ganh nyungc gorx mbuo sienx naaic, mbuo sienx zienh wuov dauh Tin-Hungh, dongh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei, mv hnangv baamh gen mienh zaangc zienh nyei mienh, mv hnangv mienh zaangc mienv nyei mienh oc. Mbuo buatc taux zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh naaic ganh nyungc gorx, zorqv mbuo zaah taux mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo lungh ndiev ninh mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, yie njaaux taux nzuonx seix jauv jiex daaih wuov norm Zoom wuov oc. Mbuo hiuv duqv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo oix mingh norm dorngx nyei. Mingh norm dorngx ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh gorngv wuov ndaangc, wuov ndaangc, wuov ndaangc hiuv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic deic nyuoqc, ninh mbuo mingh wuov ndaangc deic nyuoqc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh wuov ndaangc, mv baac mv maaih dauh hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx nor, mbuo gengh oix mingh dongh norm dorngx. So mbuo mangc oc, sienx Tin-Hungh mienh dongh ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix naaic, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa oix caux Tin-Hungh yiem. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc, kouv naanc yiem ninh mbuo maengc baac, ninh mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix jaa oix mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh daic mingh zungv gauh longx, mv baac se gorngv ninh ziangh jienv haih zoux nyungc weic Tin-Hungh, weic dongh yiem nyei mienh ninh oix ziangh nyei. Mv baac se gorngv daic mingh duqv gauh longx, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo buatc taux jienv gorx Yesu siouc kouv weic zuiz-mienh. Mbuo buatc taux se nqaengc jiex yiem ziepc nzaangc jaax. Mv maaih oc, siouc kouv naaic, lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc zuqc daic nyei jauv naaic ndongc ding ziepc nzaangc jaax kouv. Ding ziepc nzaangc jaax naaic mbuo ding jienv meih oc, liuz bun meih ding jienv meih buoz, ding jienv meih zaux naaic, bun meih mv haih tauv qiex. Lauh deix meih sung sung buoz, meih zaux kouv, buoz kouv daaih sung buoz daaih liuz mv haih tauv qiex liuz daic. Naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv zeix aqv, zeix ndongc naaiv kouv naaic mv maaih haaix nyungc oc. Meiv Guoqv deic-bung oc, daix mienh nyei mienh ninh mbuo baqv ndie daic oc, ninh mbuo gorngv naaic zungv zeix kouv haic nor. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, lungh ndiev naaic mv maaih jiex haaix nyungc ndongc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic naaic kouv jiex. Mbuo buatc oc, Yesu siouc kouv oc. Yiem Matv^tai Sou 27 zaang 32 mingh taux 56 oc, mbuo buatc taux Yesu zuqc mienh zoux doqc. Mbuo buatc taux zuqc mienh ki ninh, zuqc mienh hoic ninh weic mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei Ziouv zungv hnangv naaiv diev oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mienh tuiv nzueic ninh, mienh mbaix ninh, mienh mborqv ninh, mienh ki ninh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh maiv ko lo. Ninh maiv ko lo oc. Ging-Sou gorngv ninh haih heuc fin-mienh daaih njoux ninh nyei, mv baac weic mbuo nyei zuiz ninh mv ko lo nyei diev weic mbuo. Yesu diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax se benx hlo jiex. Janx nyei waac gorngv benx hlo jiex, hlang jiex, cing jiex, mengh jiex, nqaengc jiex taux Tin-Hungh nyei en, taux Tin-Hungh nyei hnamv, taux Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc. Yiem ziepc nzaangc jaax naaic, yie loc gorngv zoux fangx yie gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, ndongc haaix hnamv oc, ndongc naaiv hnamv, ding jienv ziepc nzaangc jaax, siev ninh nyei maengc, diev kouv dongh kouv jiex nyei diev yiem naaiv lungh ndiev oc, daic nyei kouv weic mbuo. Se gorngv mbuo nyei Ziouv hnangv nor zoux nor, mbuo yaac zuqc suonc hnyouv nyei zuotc ninh nyei nyungc zoux. Da'nyeic nyungc oc, Yesu mienh oix zuqc zuotc Ziouv suonc hnyouv siouc kouv. Yesu mienh mbuo zuqc zuotc mbuo nyei Ziouv nyei nyungc zeiv oc, suonc hnyouv nyei siouc kouv. Yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv lorqc, mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Yesu gorngv sienx Yesu duqv njien-youh nor, maaih mienh hnangv gorngv nduov ninh mbuo oc, zeiz nyei njien-youh yiem tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac duqv buangv mbuo nyei maengc nyei weic maaih Ziouv mbuo maaih nyungc-nyungc. Mv baac yiem naaiv baamh gen nor, weic zuiz nyei baamh gen, mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zorqv mbuo zaah mangc oc, mouz laanh mienh dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc buangh kouv naanc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, liuz jiex daaih sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo hoqc taux ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo hoqc taux ninh mbuo maengc, mouz laanh mienh dongh gan longx Tin-Hungh mienh zuqc kouv naanc. Weic zuqc zinh ndaangc maaih ziex dauh ninh mbuo zaah taux ninh gorngv, Tin-Hungh mv bun meih buangh zuqc kouv nyei mienh oc, Tin-Hungh fungc haih longc meih? Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei hnyouv, nyungc suonc hnyouv oc. Sienx Yesu mienh mbuo duqv njoux oc, weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuqc zuotc oc, oix zuqc mbenc jienv suonc hnyouv nyei diev kouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix en bun mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv. Mbuo duqv sienx ninh naaic weic ninh nyei fuqv oc, mv baac mv zeiz weic naaic hnangv. Mv baac yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Mbuo zuqc weic Tin-Hungh siouc kouv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc mbuo mv gaengh zuqc ndongc haaix. Yiem mbuo nyei nquenc naaiv mbuo gauh fatv mv gaengh zuqc. Mv baac yiem dieh norm dorngx oc, hungh jaa jiez gorn baatc ninh mbuo. Yietc nzunc ninh mbuo buoqc zaangc baatc 6000 fai 7000 fai haaix nor baatc jienv ninh mbuo mingh. Mbuo nyei nquenc ninh mbuo mv gaengh zuqc oc, mbuo mv gaengh zuqc weic haaix nyungc Tin-Hungh, weic Tin-Hungh gengh zuqc siouc kouv oc. Mv baac yiem mbuo nyei saengv naaiv zuqc aqv, yiem mbuo nyei deic-bung naaiv zuqc aqv, yiem lungh ndiev buangv nzengc oc, ziex norm deic-bung naaic, weic Tin-Hungh ninh mbuo zuqc siouc kouv camv. Weic Tin-Hungh nyei mbuox naaic hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox zuqc siouc kouv weic hungh jaa hoic ninh mbuo. Maaih deix oc, weic sienx kaux Tin-Hungh mienv hoic ninh mbuo. Maaih deix mienv longc ziex nyungc nyei hnangv Yopv nyei maengc nor, longc baengc fai ni, longc mienh fai ni daaih hoic ninh mbuo. Bide gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginx, weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'yietv yiemc. Zuqc siouc kouv nyei mienh mbuo buatc haaix dauh gengh kouv gorngv aav lamh daic aqv, corc hnamv taux zoux zuiz nyei fai oc? Zien sienx Yesu mienh naaic, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix naaic, zuqc siouc kouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hanc taux zuiz, ninh mbuo mv buatc zuiz nzueic. Ninh mbuo mv oix zoux zuiz aqv. Ninh mbuo oix zoux horpc Ziouv daaih liuz, oix buangh Ziouv yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Yie haiz ziex dauh mienh oc, ninh mbuo gorngv, yiem dieh norm deic-bung mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, haaix nyungc zuiz zinh ndaangc ninh mbuo jangx duqv nyei, ninh mbuo nyiemc nzengc, weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo haih daic, weic zuqc ninh mbuo oix horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz yie mv daan gorngv ziex nyungc ninh mbuo nyiemc nzengc hnangv, ninh mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo jangx duqv nyei, maaih deix zungv jangx duqv nyei, mv baac tov Ziouv guangc nzengc ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo oix caux Ziouv horpc hnyouv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux, mbuo oix caux Giduc horpc hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei mienh naaic, siouc kouv oc, mbuo mv buatc zuiz nzueic, mbuo mv hanc taux zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv kouv naanc, kuonx naanh, pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh naaic mv jienv oc. Meih buatc haaix dauh bueix jienv daic corc hnamv taux nyaanh nyei fai? Buatc jiex nyei fai oc? Yie mv gaengh buatc jiex dauh oc. Mv gaengh daic corc ninh mbuo hnamv nyei lorqc. Mv baac bueix jienv haih daic nor ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo nyaanh. Nyienh Zingh wuov zanc yie kotv jiez gorn zoux dorh jiu-baang mienh wuov oc, da'yietv jiex hnyangx wuov oc, yie buatc taux maaih dauh gux hnangv nor. Mv dauh gux ninh nzuonx seix aqv nor, heuc yie mbuo mingh mangc dangh ninh. Liuz mingh taux wuov oc, yie mbuo mv deix zungv oc, baaux nzung mienh nor, mv zeiz yie mbuo mv zeiz zengc baaux nzung mienh. Taux wuov ninh gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc baaux diuh nzung. Ninh maaih daaih ninh daic nyei, ninh qiex gengh aav lamh dangx oc. Ninh gorngv oix zuqc baaux diuh nzung oc, zoih hlo nyei en nor. Yie mbuo jiez gorn daaih mv nangc horpc, mv baac daaih goiv baaux liuz aqv, buatc ninh a'hneiv nyei. Liuz ninh maaih norm cie nyei ga'nyiec, ninh gorngv buatc siang nyei, ninh gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh oix longc duqv nyei, mbuox ninh muoz-doic oc, haaix dauh longc duqv nyei, mv deix mienh haaix dauh longc duqv, zanc maaic bun ninh mbuo. Mv deix zungv mienh daaih mangc ninh naaiv. Ninh maaih dauh jienv ong-gox pastor nor hnangv gorx, ninh oix longc norm cie nor, ninh maaiz daaih. Nqa'haav ninh maaiz norm cie daaih ninh hnangv haaix ninh mv haih zueiz oc, bieqc mv duqv. Naaic gaax yie longc fai gorngv yie nyungc cie ninh mv longc. Yie gorngv eix leiz oc, yie buatc da'yietv jiex nzunc hnangv nor yie nyei maengc lunx nyei ziangh hoc naaic, ninh aav lamh nzuonx seix aqv. Nzunc yie mbuo mingh hnangv nzuonx daaih hnangv ninh daic maah oc. Hnangv nor nyei, haaix nyungc ninh maaih nyei mv jienv. Mbuox ninh fu'jueiv haaix nyungc mienh oix longc deix haaix nyungc bun, haaix nyungc nzaaux nzengc bun mienh nzengc, mv jienv nyungc bun ninh. Ninh oix buangh ninh Ziouv hnangv. Mbuo buatc oc, mv buatc zuiz nzueic, mv hanc taux baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo buatc yiem ziex norm deic-bung oc, sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc siouc kouv weic Ziouv. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc oc, Yesu gorngv, mienh nzorng mbuo weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen. Yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic maiv bun oc, weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Jiex gorngv nyei oc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv daan gorngv zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, weic zuqc mbuo mv guei baamh gen. Naaiv zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv, mbuo zien zien sienx Yesu mienh, mbuo gengh ei jienv Ging-Sou yiem jienv mbuo nyei maengc ziangh caux zoux nyei yiem mbuo maengc nor, dongh zinh ndaangc caux mbuo zoux doic deix ninh mbuo yaac nzorng mbuo. Mbuo ganh doic, mbuo ganh muoz-doic, ziepc ceqv doic yaac nzorng mbuo nyei, weic zuqc mbuo mv caux ninh mbuo zoux dongh zinh ndaangc zoux nyei sic. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux nyei, meih mbuo mv gorngv taux ninh mbuo zoux nyei, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc aengx taux ninh mbuo zoux nyei, nuqv taux ninh mbuo zoux nyei, liuz bun ninh mbuo maaih hnyouv guaix taux ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic ninh mbuo zoux naaic dorngc nyei yiem ninh mbuo maengc. Liuz ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nzorng meih, mv zeiz gorngv weic meih zoux, mv zeiz gorngv meih gorngv nyei, mv baac weic meih ziangh nyei. Mv baac se gorngv meih guei baamh gen yiem mbuo naaiv nor, haaix dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, Mv baac ninh mbuo daaih guei baamh gen nyei mienh caux guei baamh gen mienh daaih horpc nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux nqaengc nyei. Da'hnangv mbuo nyei maengc nor, nyungc-nyungc mbuo ginv nyei, mbuo zoux nyei, sienx Tin-Hungh mienh ginv caux mv sienx Tin-Hungh mienh ginv naaic ganh nyungc nyei, caux sienx Tin-Hungh mienh ziangh caux mv sienx Tin-Hungh mienh ziangh ganh nyungc nyei. Mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh zuqc fih hnangv nyei. Hnangv yie gorngv nor, i dauh mienh bueix jienv wuov norm, wuov qongx biauv, butv baengc aav lamh fih hnangv nyei, mv baac mbuo dau mv haih fih hnangv, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux Saa^me^naa jiu-baang oc, zuqc mienv zuqc mienh zoux doqc sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, suonc hnyouv nyei siouc kouv, weic zuqc mv deix sic mbuo buangh zuqc naaiv sinx mbuo nyei sienx fim. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei benx yietc norm nyungc zeiv oc. Saa^me^naa jiu-baang naaic maaih siec norm jiu-baang. Mv baac maaih nduqc i norm jiu-baang dorh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Biaa norm naaic mv Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Liuz i norm Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang naaic dongh zuqc kouv naanc nyei jiu-baang, Saa^me^naa jiu-baang. Mv baac maaih norm jiu-baang mbuo buatc maaih hnamv nyei jiu-baang, Fi^laa^ndaa^fie jiu-baang, i norm jiu-baang hnangv nor oc. Baulo ninh gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Naaiv mbuo buatc oc, zien sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nyei ginv, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv ninh gorngv, mv daaih gorngv yie oix hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac yie oix hiuv duqv maaih buonc caux ninh siouc kouv. Maaih buonc caux ninh siouc kouv oc, yaac hnangv ninh nor daic. Mbuo buatc taux hiuv duqv Ziouv caux Ziouv maaih jiu tong, gengh maaih jaax-zinh jiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor oc, mv maaih haaix nyungc beiv duqv aqv. Se gorngv mbuo buatc taux mienh aav lamh nzuonx seix, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ganh nyungc nyei. Mbuo mienh nor, yie mingh taux ndaauv mienh nzuonx seix baac yie buatc mienh nguiz nguiz nyiemv maaih camv gorqv. Mv baac Janx nyei nzuonx seix naaic maaih camv norm nzuonx seix nyei, yie mingh mv buatc haaix dauh nyiemv. Nzunc baav yie buatc ninh mbuo sortv ninh mbuo wuom-mueic, mv baac yie mv haiz jiex haaix dauh nguiz nguiz nyiemv fai nyiemv cuotv mbui daaih mienh buatc. Yie mingh camv norm haic. Zoux haaix nyungc ganh nyungc oc. Yie mangc mingh mangc daaih naaic, yietc nyungc ganh nyungc naaic, ninh mbuo ndongc haaix hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo ndongc haaix hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ndongc haaix bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac zien nyei. Ninh mbuo sienx gorngv qiex dangx wuov zanc Tin-Hungh dorh mingh tin-dorngh, lingh wuonh dorh mingh tin-dorngh. Sin biopv njiec ndau, Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv daaih, ninh mbuo sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo nyei lingh wuonh aengx nangh daaih. Se gorngv ninh mbuo sienx naaic nor, ih zanc mienh mingh ndaangc naaic corc tengx jienv a'hneiv. Tengx jienv a'hneiv weic zuqc ninh mbuo siouc kouv butv baengc maaih ziex nyungc kuonx naanc daaih oc. Ninh tengx jienv a'hneiv. Yie gorngv nyungc zeiv, yie maaih dauh doic nor, ninh maaih baengc oc, maaih cancer. Liuz ninh mv gaengh, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo wuov oc, ninh njaaux yie hnangv nor zorc deix bungx wuom yiem biauv la'haaix, bieqc nyei maa biauv njaaux yie hnangv nor zoux deix pipe la'haaix nor hnangv nor, ninh maaih norm za'eix hnangv nor. Liuz ninh hiuv duqv janx gorngv ninh nzuonx seix, ninh gorngv ninh mv zoux diuc nyungc aqv. Janx gorngv maaih ziangh mv duqv lauh aqv. Ninh zoux nzengc ninh biauv, haaix nyungc ninh haih zoux cingv janx daaih zoux nzengc ninh biauv weic bun ninh auv. Ih zanc nor hoc ninh nyei auv mv baac bueix jienv coux, ninh auv aengx butv nyic nyungc baengc daaih. Ninh butv baengc daaih dongh ninh buoz nyienz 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 wuov nyungc baengc. Liuz ninh mv haih mingh haaix ndau aqv, liuz zuov jienv taux ziangh hoc nzuonx seix. I hmuangv naaic hnangv nor oc. Ninh nor ninh nqox nzuonx seix mbenc jienv naaic hnangv nor oc. Mv baac yie buatc taux ninh mbuo daaih biopv nyei ziangh hoc, yie mv buatc yietc dauh nyiemv. Buatc haaix dauh a'hneiv nyei gorngv oc, zoux fun nyei mienh gorngv a'hneiv haic buatc nyei ong mingh tin-dorngh. Zoux auv nyei mienh, zoux fu'jueiv mienh gorngv a'hneiv haic nyei die mingh tin-dorngh. Mv buatc maaih haaix dauh hnangv mbuo mienh nor bungx sing bungx qiex nyiemv fai hnangv nor. Weic zuqc hnangv yie gorngv nduqc nyungc ganh nyungc naaic, yie buatc taux oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Baulo gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv. Haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh gan longx Tin-Hungh wuov deix oix zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 10 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv jienv mengh aqv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, caux Giduc juangc maengc ziangh mienh, gan longx Tin-Hungh wuov deix naaic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc siouc kouv nyei. Zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv hoic yiem mbuo maengc. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh naaic, oix zuqc mbungh jienv oc. Ndongc haaix maaih mienh hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv jiu-baang naaiv se gorngv maaih norm ziangh hoc mv haiz mienh gorngv haaix nyungc nor, yie gorngv maaih nyungc mbuo zoux mv zuqc oc. Weic zuqc yiem dieh norm deic-bung naaic, mbuo njaaux nyei Ging-Sou, mbuo sienx nyei jauv naaic mienh mangc duqv buatc nyei. Mv maaih dauh zuqc cai gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv nor bungx cuotv daaih ninh mbuo buatc nyei. Mv baac maaih deix mienh wuov sienx jaav nyei jauv fai ni, dongh mv oix ei Ging-Sou deix oc, zanc-zanc maaih mienh ki taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haih zaah duqv Ging-Sou mengh nyei. Se gorngv mv maaih mienh ki taux, mv maaih mienh gorngv taux nor, mbuo gorngv zoux haaix nyungc mv zuqc, nyei maengc naaic maaih nyungc mv zuqc aqv. Maaih nyungc mv zuqc buangh zuqc nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx naaic, mbuo zuqc mbungh jienv. Mbuo gorngv, mv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc buangh deix. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc buo nyungc, meih buangh jienv. Mv lauh buangh, koqv buangh baac, yietc liuz hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox nyei maa oc, jiex daaih deix ziex hnyangx naaiv ninh maaih ziex nyungc nyei. Mv baac jangx jienv oc, jiex daaih meih zorc nyungc liuz, ih zanc maaih ganh nyungc. Mv baac zorc duqv nyungc, dingc hnoi maaih ganh nyungc nyei. Weic zuqc mbuo gox jienv mingh daaih maaih ziex nyungc, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, Tin-Hungh ninh mv gorngv sienx liuz Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc oc, mv maaih yietc doic naaiv Ging-Sou gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc siouc kouv. Mv baac ninh laengz jienv oc, Ging-Sou ninh laengz jienv gorngv dorh jienv mbuo jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo laaix zuqc siouc kouv nyei sic, zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx oc, laaix mbuo siouc kouv weic mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux horpc nyei mv baac mbuo zuqc siouc kouv, mv gunv weic haaix nyungc siouc kouv baac gauh longx deix mbuo zoux mv horpc nyei. Weic naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo Tin-Hungh ninh mv laengz gorngv mbuo gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic mv zuqc buangh haaix nyungc. Yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang maaih ziex dauh mienh buangh zuqc ziex nyungc. Hnangv yie gorngv, nyei maa bueix jienv ndie-sai biauv oc, yie gorngv, O, kouv haic, kouv haic nor mbuox ninh oc. Janx gorngv mbuox yie mbuo, ninh goux nyei mienh aeqv, nyei maa dongh longx jiex wuov dauh. Yie gorngv, Ndongc naaic kouv mv baac gorngv longx jiex wuov dauh nor, wuov deix naaic ndongc haaix oc. Weic zuqc meih gorngv meih baengc kouv nor, meih mingh ndie-sai biauv meih mangc maah. Maaih deix gauh kouv gorx jiex ndaangc ziex ziex nyungc. Yiem mbuo maengc naaiv, lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc siang mienh buangh jiex. Sienx Yesu mienh siouc kouv se sinx mbuo nyei sienx fim, jaa sinx jaa cing. Naaiv naaic hnangv nor, 1 Bide Sou 1 zaang 6 yiemc 7 gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Ninh gorngv, sorng mbuo zuqc sinx, zuqc seix, zuqc buangh zuqc kuonx naanc, zuqc kouv naanc, camx baav naanc, mv deix naaiv sinx bun mbuo gengh zien sienx fai mv zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh oix ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Yie gorngv mbuox nyei maa oc, Janx zaah ndongc naaiv liuz, ninh gorngv mbuox yie ninh daic hnyouv nqaai aqv. Janx zaah liuz ndongc naaiv daic hnyouv nqaai aqv, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie gorngv mbuox ninh, Zeiz lorqc. Janx nyei za'eix, baamh gen nyei za'eix naaic ninh mbuo zouv nzengc aqv. Ndongc naaiv korv-lienh yiem mbuo nyei deic-bung oc, jaa-sic ndongc naaiv longx, zaah ndongc naaiv longx, lorz mv buatc baengc. Hnangv nor nor, meih daic hnyouv nqaai, ninh gorngv oc. Mv baac yie gorngv mbuox ninh, yiem dinh norm deic-bung naaic nor, ninh mbuo mv butv dien baengc zungv maaih ndie-sai zaah longx. Mv baac oc, ninh gorngv ninh hnyouv naaic hnangv douz nor buov jienv naaic, nyanc ga'naaiv nyanc mv duqv, haaix nyungc hnangv zanc hnangv douz nor buov jienv. Yie gorngv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, nzunc baav mbuo zuqc sinx oc, bun ninh hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen kouv nyei, mv zeiz liuz yiem nyei dorngx. Nyei daux gaux nor, mv zeiz gorngv kungx gorngv tov Tin-Hungh zorc, mv zeiz lorqc. Yie daux gaux gorngv bun Tin-Hungh bun ninh haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei, horpc meih za'eix zorc, fai bun qaqv ninh haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei, liuz bun ninh mbenc jienv ninh maengc yiem wuov tin-dorngh. Yie daux gaux naaic hnangv nor oc. Maaih camv mienh daux gaux zorc, daux gaux zorc nor. Yie maaih dauh doic ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh taux hnangv mbuo Iu-Mienh nor, youv jiex sunx daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung, mouz laanh mienh gorngv, Yaac yie ndongc naaiv hngongx, ndongc naaiv daaih duqv zaih yiem Meiv-Guoqv deic-bung, taux Meiv-Guoqv deic-bung ndongc naaiv njien-youh, mv baac zungv daaih duqv ndongc naaiv zaih, taux naaiv daaih ndongc wuov longx. Maaih ziex dauh taux tin-dorngh nor, mbuo gorngv gauh fatv, Yie zoux haaix nyungc ndongc naaiv hngongx? Ziex nzunc butv baengc zungv maaih daaih duqv daaih naaiv aqv, ndongc naaiv njien-youh dorngx. Mv baac yie kungx gorngv tov zorc, tov zorc, tov zorc yie, bun yie duqv longx, bun yie yiem baamh gen gauh lauh deix, bun yie yiem baamh gen gauh diev deix, mv bun yie wuov tin-dorngh gauh njien-youh deix. Daaux nzuonx mbuo horpc zuqc gorngv, Ziouv aah, dorh yie nzuonx caux meih yietc liuz yiem nyei njien-youh dorngx. Mv baac mbuo mv haih yiem wuov naaic weic zuqc mbuo oix maaih nyungc mbuo hnamv nyei, maaih nyungc gong mbuo zoux mv gaengh ziangx mbuo oix zoux naaiv. Gorngv naaiv bun mbuo mangc taux sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc siouc kouv sinx mbuo nyei sienx fim, jaa sinx, jaa cing, hnangv jiem lorqc, jiem ndongc naaiv cin, cing zungv zuqc jaa sinx. Mbuo siouc kouv caamx baav, siouc camv nyungc nyei kouv naanc. Naaiv bun cing gorngv mbuo zien-zien sienx. Yie gorngv mbuox nyei maa, meih sienx fim naaic sinx hnangv nor. Yie gorngv camv nyei lorqc, hnangv yie gorngv nor, hnangv yie gorngv mbuo mienh hungh heic nyei, mbuo ganh buangh zuqc nor aqc nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mienh, nor mbuo daaih hnangv nor gorngv mbuox mienh. Naaiv oc, suonc hnyouv nyei siouc kouv sinx mbuo sienx fim da'faam nyungc oc. Se gorngv mbuo suonc hnyouv nyei bun mv deix ziex nyungc nyei sinx mbuo nyei sienx fim oc, mbuo suonc hnyouv nyei siouc kouv nor sinx mbuo nyei sienx fim. Maiv maaih mienh oix siouc kouv hnangv yie gorngv lorqc, jiez gorn nor maiv maaih haaix dauh siouc kouv. Siouc naanc naaic maiv maaih haaix dauh oix oc. Mv baac kouv naanc naaic tengx duqv mbuo camv nyei. Yie hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei haih orn duqv mienh. Mbuo buatc oc, meih mv buangh zuqc nyungc baengc nor, mienh buangh zuqc nyungc baengc nor, meih mv haih korv-lienh mienh. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc nyei zaux mun naaic, mienh zaux mun naaic yie mv haih korv-lienh oc. Mienh yangh jauv buatc ninh mbuo kekv deix, mbuo yaac mv guen mv goux nyei. Mv baac yie zaux mun liuz, yie buatc mienh zaux mun aqv, yie bieqc hnyouv gauh camv deix zinh ndaangc dongh yie mv mun jiex nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv mbuo maaih haaix nyungc baengc liuz, fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, haaix nyungc kouv naanc, mbuo siouc kouv siouc naanc liuz, mbuo siouc liuz Tin-Hungh tengx liuz mbuo, mbuo buatc mienh siouc, mbuo hnyouv gauh ndaauv deix. Se gorngv mbuo mv siouc jiex nor, mienh buangh zuqc naaic mbuo daaih mv guen mv goux nyei. Da'hnangv zinh ndaangc nor, yie zaux mun jiex naaic, mienh yangh jauv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nyei oc. Zinh ndaangc naaic yie buatc mienh zaux mun yangh jauv donc daaih, yie tiux bieqc poux nor, yie huaang huaang zaah zaang tiux jiex wuov ndaangc mingh weic zuqc ninh mbuo donc haic nor. Weic zuqc yie zaux mun jiex mv hnangv nor donc jiex oc. Ih zanc naaiv se gorngv mingh gaengh oix zuqc koi camv zinh ndaangc nor, yie tiux jiex ndaangc, mv baac mv zeiz gorngv tiux jiex ndaangc weic zuqc yie bieqc, mv baac yie oix koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mun naaic aqc nyei. Zinh ndaangc yie mbiaac jiex biaav mingh haaix ndau poux naaic mv mbienc, zueiz jienv ndau domh cie ndau dorngx naaic mv mbienc. Yie jangx zuqc yie zueiz jienv domh cie yiem Costco maaiz ga'naaiv zaux mun daaih hnangv yangh jauv nor, mingh taux ndau buatc janx ga'ih aanx simv yie. Haaix jangx meih zaux mun niouv jienv nyungc cie naaic mienh gauh simv oc, ninh mbuo jaa simv meih. Ninh nor ih zanc yie buatc mienh zueiz jienv nyungc cie nor, yie simv ninh mbuo go nyei bun ninh mbuo mingh. Zoux gauh hiuv duqv deix oc. Siouc kouv naaic mv daaih gorngv tengx mbuo haih orn mienh nyei hnyouv oc. Siouc kouv seix mbuo nyei sienx fim. Mv zuqc seix oc, mbuo fungc hiuv duqv oc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv meih diev duqv, se gorngv meih mv buangh zuqc seix jiex naaic. Mv baac meih buangh zuqc mv nzunc liuz nor, meih hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem meih maengc. Dieh nzunc Tin-Hungh hnangv nor zoux. Yie buatc camv dauh nyei dongh ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei mienh oc, Tin-Hungh hnangv nor zoux liuz bun ninh mbuo buatc ninh mbuo sienx fim gauh wuonv yiem Tin-Hungh. Siouc kouv bun mbuo gauh bangc, gauh bungx hnyouv Ziouv oc. Naaiv yie buatc taux Yopv wuov buon sou aqv, Yopv 40 zaang da'3 yiemc, da'5 yiemc. Siouc kouv nyei mienh naaic, ninh mbuo gauh bangc, gauh bungx hnyouv Ziouv. Mbuo buatc Yopv nyei maengc, Yopv naaic jiez gorn naaic ninh gan longx Tin-Hungh mienv. Tin-Hungh gorngv mbuox mienv oc, meih buatc jiex dauh mienh nyei fai, buatc ninh sienx fim hnangv nor oc, mv maaih mienh hnangv ninh nor, jiez gorn hnangv nor. Mv baac nqa'haav taux setv mueiz mbuo buatc taux ninh sienx fim hnangv nor, gauh wuonv, gauh cing, gauh mengh, gauh nqaengc jiex. Buangh kouv naanc naaic oc, mbuo buatc taux mbuo suonc hnyouv nyei siouc kouv liuz naaic, mbuo buatc oc, mbuo gauh haih bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Buangh kouv naanc oc, bun mbuo mv ceng, mv zoux hlo, mbuo mv buatc jiex haaix dauh, yie mv buatc jiex haaix dauh nduov aav lamh daic yiem ninh mbuo maengc oc. Bueix jienv nor coux aav lamh daic ceng taux ninh mbuo nyei maengc, ceng taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ceng taux ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mv gaengh buatc jiex oc. Nyei maengc ninh mv gaengh buatc jiex naaic. Weic naaiv oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbenc mbuo nyei maengc zieqv duqv nyiemc ganh zoux faix. Buangh kouv naanc oc, bun mbuo mv ceng, bun mbuo mv zoux maux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 mingh taux 10, Baulo ninh zuqc mienv oc. Naaiv naaic nyungc zeiv Baulo nyei maengc. Mienh longc la'bieiv zong ninh daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih dorh ninh faaux taux tin-dorngh mingh. Liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh gorngv weic naaic ninh duqv buatc liuz tin-dorngh, ninh haih ceng-hlo zoux maux. Mv baac Tin-Hungh oc, bun mienv maaih ceix hoic jienv ninh. Ninh daux gaux buo nzunc tov Tin-Hungh bun ninh haih hingh jiex dongh ninh buangh zuqc wuov deix ceix. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Tin-Hungh mv zorqv nqoi ninh ceix, mv baac Tin-Hungh bun en ninh haih diev duqv dongh ninh buangh zuqc nyei ceix baqv ninh. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc ceix oc. Nzunc baav naaic mbuo daux gaux ziex nzunc Tin-Hungh mv zorqv guangc mbuo nyei ceix. Mienv longc nyei ceix baqv mbuo naaic fai hoic mbuo naaic, ceix naaic, mv zeiz gorngv oc, mbuo mienh nyei waac naaic ceix naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Yie mv hiuv duqv mienh waac ndongc haaix longx ndongc mbuo oc, mv baac maaih dauh nqimv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Nqimv naaic faix nyei, mv dien hnangv. Nqimv naaic mv dien hnangv, baqv zuqc mbuo nyei mbu'ndoqc nquaix fai baqv zuqc mv dien haaix ndau fai oc, zungv mun gorx meih muoqv zuqc oc. Zinh ndaangc maaih nzunc hauh nqimv baqv zuqc nyei buoz, yie tiuv ziex nzunc, tiuv ziex nzunc, zoux ziex nyungc nyei, zoux mv haih cuotv oc, weic zuqc nqimv naaic ninh bieqc daaih deix hauv oc, baeqc nyei mangc mv buatc, zuotc jienv nyei hnangv jienv nyei orv mangc mv buatc, tiuv ziex nzunc, tiuv ziex nzunc nyei. Tiuv liuz nanv yaac haiz mun, tiuv liuz nanv haiz mun, tiuv gorngv buoz-ndoqv zungv siang ziex norm dorngx oc, an ziex nzunc ndie mv haih longx. Naaic nduqc diuv nqimv dorn faix gorx bieqc mingh. Mv baac ceix naaic hlo haic. Ceix naaic mbuo buatc oc, baqv bieqc naaic hlo gorx. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic, Baulo ninh gorngv oc, mienv longc ceix baqv jienv ninh yiem ninh maengc. Hnangv yie gorngv oc, mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc ceix baqv jienv mbuo. Maaih deix oc, mbuo ganh caaiv zuqc ceix fai? Mv baac maaih deix naaic mienv longc ceix baqv zuqc mbuo. Hnangv yie gorngv, mbuo buatc jiex haaix dauh oc, maaih ceix baqv jienv oc, maaih ceix baqv jienv corc hnamv taux naaiv baamh gen jauv nyei fai oc? Baulo ninh zuqc ceix baqv jienv. Mbuo buatc oc, maaih baengc hoic jienv. Ninh mv haih ceng-hlo aqv. Baulo oc, mbuo buatc taux ninh gorngv, nyungc-nyungc dongh yie zoux nyei, oc, yie maaih nyei, haaix nyungc dongh yie hiuv nyei, zic duqv ndau nqaaiv hnangv. Beiv taux dongh yie hiuv duqv Ziouv oc, ninh gorngv nyei Janx waac naaic hnangv nor gorngv aqv. Zic duqv mv zic zinh naaic, mbuo mienh waac hnangv nor faan oc. Nyungc-nyungc hiuv duqv nyei mv zic zinh, mv baac weic hiuv duqv Ziouv gengh maaih jaax-zinh haic. Mv baac Janx nyei waac gorngv nyungc-nyungc zic mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, ndau-buov guangc nyei ga'naaiv. Siouc kouv nyei ziangh hoc bun mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc, bun mbuo yaac gauh bangc, gauh bungx hnyouv, gauh buatc cing Ziouv. Siouc kouv ziangh hoc hnangv nor. Yie buatc taux naaic hnangv nor, yiem mbuo maengc hnangv yie gorngv lorqc, zueiz jienv 40 hnoi mv haih dongz nor, meih hnamv taux haaix nyungc? Meih zorqv meih zoux liuz meih paaix nyungc daaih oc, 40 hnoi meih mv haih yangh jauv zueiz jienv nor meih hnangv nor, liemh hnaangx zungv haih jiez sin mingh zorqv nor meih hnamv taux haaix nyungc oc? Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih bangc mbuo ganh. Mbuo zuqc bangc Ziouv, bun mbuo hnamv taux Ziouv nyei jauv oc, ziex nyungc nyei taux Ziouv nyei jauv. Yesu gorngv, ei Ziouv zuqc siouc kouv nyei mienh naaic maaih njien-youh. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv Janx nyei waac heuc paradox oc. Zuqc kouv maaih njien-youh nor ninh gorngv. Zuqc kouv maaih njien-youh, kouv weic Tin-Hungh, kouv naanc weic Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh. Naaiv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, Singx Lingh ganh haih zoux hnangv, bun mbuo maaih baengh orn njien-youh dongh mbuo hnamv zaqc nyei njien-youh. M'deix mienh mbuo aav lamh daic aqv, yaac buatc ninh mbuo maaih njien-youh nyei. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei. Maaih ziex dauh hnangv yie gorngv mbuo mienh nor, yie mv nangc buatc haaix camv oc. Mv baac Janx naaic maaih ziex dauh yie buatc ninh mbuo gox baan naaic, mangc ninh mbuo daic aqv. Mv dauh gux oc, ninh nyei nqox caux ninh naaic, i dauh naaic, zuangx ga'naaiv haih gorngv hnangv mbuo mienh nor, ninh mbuo ndeic jangv gorx yiem ndiev maengx ndoqv henv. Liuz ninh mbuo zuangx gorx domh naaic yietc norm hlo gorx, zinh ndaangc mbuo maaih Thanksgiving yietc norm gorx domh naaic hlo gorx, ninh mbuo zuangx daaih, dauh ong haih zuangx gorx. Liuz ninh ong nzuonx seix mi'aqv, zengc dauh gux hnangv oc. Liuz ninh ndiangx ndortv hlo gorx njiec ninh biauv daaih. Mv heuc cingv Janx daaih gaatv nor, Janx gaatv daaih hlo gorx, mv hiuv duqv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mv hiuv duqv nor zoux, naaic gaax haaix dauh longc, haaix dauh mv oix longc, weic zuqc mv dongh hnoi naaiv ndiangx haaix dauh ndiangx nauv nzengc, mv haaix dauh longc. Heuc mienh oix longc mingh tor, haaix dauh mv oix mingh tor, weic zuqc ndiangx gaatv daaih hlo haic. Zoux gorngv ninh mv longx oc, ninh mv longx daaih, liuz ninh aengx maaih baengc, maaih cancer nyei baengc daaih, ninh gorngv, O, yietv hiuv daaih hnangv oc, za'naaic mv haih dongz mi'aqv, bueix yietv coux hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc hnangv nor gorngv oc, Yo, meih nqox daic, meih hnangv nor ziex nyungc nyei, ninh hnangv nor zoux. Mbuo hnamv daaih nor, O, se gorngv mbuo nyei nqox daic, mbuo ganh hnangv nor daic, hnangv nor daaih haaix jangx maaih hnyouv im oc. Mv baac dauh gux corc mv hnyouv im. Mv dauh gux hnangv nor zoux, buatc ninh maaih orn-lorqc nyei, ninh gorngv ninh mbenc ziangx aqv. Naaiv wuov nzunc hnoi ninh nzuonx seix oc, yie gorngv mbuox mbuo niaa, ninh nzuonx seix mingh doix jienv wuon-baengc, mv maaih haaix dauh haih mingh mangc ninh. Dongh norm ziangh hoc naaic biopv zungv haih mingh oc. Ninh mbuo ganh dorh mingh biopv bun Janx ganh zoux hnangv, zungv haih mingh zoux biopv nyei jauv zinh ndaangc naaic. Dongh norm hoc naaic ninh gengh guon nzengc nyungc oc. Liuz jiu-baang mienh hnangv nor zoux oc, ninh mbuo hmuangv doic cuotv gaengh ndaangc daaih zueiz jienv. Janx jiu-baang ninh mbuo niouv jienv cie jiex ninh mbuo gaengh ndaangc. Ninh mbuo maaih ndau jangv nyei, maaih jauv ndaauv nyei mingh oc. Jiex gaengh ndaangc ngau ninh mbuo biauv zatv gaeng zatv gaeng daaih hnangv nor. M'dauh gux hnangv nor hnangv oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo siouc kouv naaic, mbuo duqv Tin-Hungh orn. Mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh, gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh buatc cing Tin-Hungh. Mbuo weic Tin-Hungh naaic mbuo duqv siouc kouv naaic njien-youh nyei. Hnangv yie gorngv nzunc baav naaic, mbuo mv buangh jiex oc, mv baac mbuo buatc mienh buangh jiex naaic, mbuo buatc ninh mbuo naaic mbuo zungv haih gorngv waac. Mbuo mingh orn ninh mbuo naaic mbuo mv haih gorngv waac oc. Buatc ninh mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc naaic orn duqv mbuo gorx, mbuo zanc mv haih gorngv waac mbuox ninh mbuo, mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv oc. Weic zuqc mbuo gorngv nyei Tin-Hungh waac ninh mbuo zungv ziangh mi'aqv. Mbuo gorngv naaic mbuo gorngv hnangv oc, mbuo zungv gaengh ziangh, ninh mbuo zungv ziangh mi'aqv. Ninh mbuo ziangh jienv dongh mbuo oix gorngv mbuox ninh mbuo wuov deix waac. Siouc kouv naaic tengx mbuo sienx duqv wuonv aqv hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh nyungc-nyungc kouv. Ninh gorngv, mv zeiz mbuo ganh hnangv aac. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo laaic duqv haaix nyungc nor, yie buatc maaih dauh mienh juix fangx daaih oc. Lunx nyei daaih dongh nyei norm yangh jeiv gauh lunx deix yie camv nyei lorqc. Mv dauh mienh ninh mbuo Iu-Mienh faaux biauv mingh zoux gong. Ninh faaux biauv mingh zoux gong tengx mienh zornc nyaanh faaux biauv zoux gong yiem da'nyeic nzangh naaic, daaih douz buov zuqc ninh naaic, wuov douz, dienx buov zuqc ninh. Liuz gu'nguaaic ndortv njiec daaih orqc, liuz dienx buov ziangh sin buov waaic nzengc, liuz taux ndie-sai biauv janx gaatv ninh mv bung buoz yiem naaiv, se cuotv buatc gaatv yiem naaiv ndutv wuov ndiev mingh, mv bung buatc yiem naaiv gu'nguaaic gaatv ndutv mingh. Ninh nyei zaux yiem mv bung camv zuih gu'nguaaic naaiv dorngx naaiv gaatv ndutv mingh, zengc yietc bung zaux daaih zuqc haih gaatv ndutv hnangv nor orqc. Liuz bueix jienv wuov, ziangh sin buov huv nzengc dienx buov orqc. Yie mangc taux yie gorngv, ninh maaih auv maaih i dauh fu'jueiv orqc. Yiem deic-bung oix zuqc bun ndie-sai nyaanh. Mbuo hnamv taux orqc, mbuo gorngv mbuo buangh nyei mienh yaac maaih ziex dauh lungh ndiev buangh ziex nyungc gauh kouv jiex mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev, lungh ndiev sienx Yesu mienh gorx-youz hnangv meih mbuo nor zuqc buangh nyungc-nyungc kouv. Weic zuqc haaix nyungc? Zuqc kouv ziangh hoc naaic camv nyei mienh tuix bouc aqv. Naaiv se daaih gorngv heuc mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo gauh cai Tin-Hungh, bun mbuo gauh hungh hec cai Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih cai taux mbuo sienx nyei jauv. Liuz mbuo, mbuo mv zuqc cai Tin-Hungh. Mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix nyei en dongh heuc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh yietc liuz nyei njang-laangc wuov dauh oix bun meih mbuo duqv dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv oc. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Corc mbuo diev nyei ziangh hoc diev duqv liuz nor, mbuo sienx gauh henv, sienx gauh wuonv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Siouc kouv ih zanc oc, Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv orn-lorqc. Deix baav mbuo siouc kouv yietc seix taux mbuo daic fai siouc kouv taux zuov taux Yesu daaih ziangh hoc oc, siouc kouv minc zinh hoz nqaang duqv orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 12 taux 13 gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Mv maaih gorngv mbuo buangh zuqc nyei, mienh mv buangh jiex nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, zinh ndaangc nyei mienh buangh jiex nyei. Ih zanc maaih mienh buangh jiex nyei. Mv dungx gorngv, O, yie buangh naaic daaih maiv maaih mienh buangh jiex. Hnangv mbuo baaux nzung nor, meih mbuo mv duqv buangh jiex lorqc. Meih ganh nyei maengc mv duqv buangh jiex mv baac lungh ndiev mienh buangh jiex nyei. Hnangv naaic oc, mbuo daaux nzuonx mbuo zuqc a'hneiv, mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv diev kouv. Mouz laanh sienx Yesu mienh oix zuqc suonc hnyouv nyei diev kouv yiem naaiv orqv nyei baamh gen. Mbuo naaiv mbuo hnamv gaax mbuo deic-bung oc, waaic jienv mingh. Mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo buatc douz buov oc, zuqc douz buov, mv baac mienh laaic duqv naaic ga'nyiec hnangv. Mbuo nyei saengv ih hnyangx naaic douz buov gauh jangv jiex mbuo nyei saengv cuotv daaih nyei ziangh hoc taaih zanc. Mbuo nyei saengv naaic taux ih zanc mv maaih jiex douz buov ndongc naaiv jangv jiex yiem mbuo nyei saengv. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung mbuo buatc wuon-baengc oc, hoic ziex nyungc. Ih zanc oc mbuo buatc siec ziux mienh, 7 million mienh oc, butv aqv, 200,000 mienh daic aqv. Ih zanc mbuo buatc mienh buangh zuqc nyei kouv naanc ziex nyungc, kuonx naanc ziex nyungc nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buatc orqv nyei baamh gen naaic, mv dungx laaic duqv gorngv meih buangh zuqc liuz, meih mv lauh meih buangh, dih hnoi maengc buangh aqv. Mbuo zanc-zanc zuqc baamh gen nyei jauv hoic mbuo, zuqc mienv hoic mbuo, zuqc mienh zoux hoic mbuo, zuqc sin zaangc mun hoic mbuo, zuqc baengc hoic mbuo, zuqc hnyouv hanc nyei jauv hoic mbuo, deix baav mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh. Mv baac maaih deix mienh hoic mbuo, maaih deix hungh jaa hoic mbuo, mbuo buatc lorqc. Zanc-zanc nziouv zanc sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc norm ziangh hoc oc, mbuo hnamv gaax mbuo mienh jiu-baang yiem mbuo nyei deic-bung oc, ninh mbuo haaix norm dorngx duqv buoqc zaangc? Haaix norm dorngx mienh haih daaih hnangv mbuo nor daaih buoqc zaangc, njien-youh buoqc zaangc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo yiem norm nquenc oc. Mbuo nyei saengv camv gormx duqv buoqc zaangc, mbuo yiem norm nquenc mbuo duqv buoqc zaangc, mbuo gengh laengz zingh haic. Mbuo mv hiuv duqv mbuo haaix zanc oc. Aav dangh mbuo yiem nquenc gorngv mbuo mv haih duqv buoqc zaangc nor, buoqc zaangc ninh mbuo baatc mbuo yietc hnoi juqv cin nor, mbuo hnangv nor maaih nyaanh bun oc. Mbuo mv maaih oc, ninh mbuo baatc hnangv nor naaic. Mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo buatc taux mv daan hnangv zorqv wuonx loh. Se gorngv ih zanc mbuo daaih ninh mbuo wuonx loh nor, mbuo haaix dauh daaih nyei fai? Hnangv dieh norm deic-bung nyei fai oc? Ih zanc naaiv maaih deix baengc, maaih deix mienh zungv ga'nziex mv daaih. Se gorngv gengh zuqc wuonx loh aqv, haaix dauh daaih ninh mbuo zorqv wuonx loh aqv nor, mbuo gengh daaih nyei fai? Mbuo corc sienx Yesu nyei fai oc? Naaiv mbuo zuqc naaic taux nyei, ih zanc mbuo laaic duqv siouc kouv nor, mv gaengh siouc kouv dangh oc. Naaiv gengh sinx naaic, zungv taux janx zorqv wuonx loh aqv, zorqv daix aqv. Mbuo hnangv dieh norm deic-bung nor oc. Nor mbuo mangc gaax gengh mbuo gengh sienx nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo maaih jienv mbuo norm sin yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zanc-zanc zuqc siouc kouv naanc nyei. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 17 yiemc gorngv, mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic se mv doix Singx Lingh zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac mv doix mbuo nyei hnyouv hanc nyei. Naaiv deix i nyungc zanc-zanc zoux win-wangv oc, cingx bun mbuo zoux nyei mbuo mv oix zoux. Mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv, mv deix naaiv zanc-zanc maaih sic. Gorngv eix leiz hnangv nor, suonc hnyouv nyei diev kouv nor, mbuo haih duqv buatc Yesu, haih duqv buatc oc, Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'2 gorngv, hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Mv dungx hnamv taux minc zinh, mv dungx hnamv taux minc zinh, mv dungx hnamv taux minc zinh. Oix zuqc hnamv taux houx nqaang, hnamv taux houx nqaang, hnamv taux houx nqaang. Siouc kouv ih zanc oc, ih zanc siouc kouv, houx nqaang duqv njien-youh naaic gauh longx jiex. Ih zanc mbuo nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc, mv baac sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh gauh yaauc jiex. Ih zanc yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunc nyei, hnangv butv-zoih mienh nor, mv baac mv sienx Yesu zuqc mingh yiem yiemh gen naaic mv ziqc bun mbuo, hnangv mbuo doqc taux Lugaa Sou 16 zaang nor. Weic naaiv oc, Yesu ganh siouc kouv. Ninh siouc kouv oc, diev kouv weic mbuo. Mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Mv daan sienx Yesu oc, zuqc siouc kouv, mv baac a'hneiv nyei weic mbuo maaih buonc siouc kouv weic Yesu. Da'yietv oc, weic Yesu mbuox mbuo siouc kouv. Mv gunv gorngv mienh hoic, mienv hoic, dorh haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc baac mbuo maaih buonc weic caux Tin-Hungh siouc kouv. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn yaac bun mbuo sienx, yaac oix zuqc bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, jiex gorngv nor, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yiem Ging-Sou naaiv benx dongh orn mbuo nyei hnyouv dongh mbuo diev kouv ziangh hoc. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc, mv dungx nzuonx, mv dungx sienx, mv dungx tuix bouc, mv dungx sienx pien, mv dungx mingh pien oc. Mbuo zuqc mingh zaqc nyei. Naaiv naaic hnangv ndoqv nor nyei. Naaiv ndoqv nor mbuo buatc ndoqv naaic mbuo mingh jienv mingh. Nzunc baav naaic mbuo ndoqv naaic maaih caax cuotv oc. Maaih caax cuotv benx wuom-daic mi'aqv. Cuotv daaih yiem jienv wuom-daic. Hnangv nor mbuo zuqc goiv nzuonx daaih benx yiem jienv wuom-nangh nyei dorngx. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo sienx Yesu maengc mbuo mingh tin-dorngh jauv hnangv. Nzunc baav mbuo mingh jienv diuh jauv mv baac mbuo haih mingh piatv dien nyei oc. Piatv dien nor mbuo zuqc goiv nzuonx daaih. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh waac goiv mbuo nzuonx daaih, qiemx zuqc Tin-Hungh Singx Lingh ken mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih yangh duqv horpc. Yiem naaiv oc, mbuo buatc Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic ninh diev mun diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ninh gorngv yiem ziepc nzaangc jaax naaic diev mun diev kouv diev nyaiv naaic mv maaih ndongc naaic aqv. Mv baac ninh gorngv naaic se mv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv orn-lorqc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh ih zanc oc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mv dungx hnamv taux ih zanc nyei, hnamv taux tin-dorngh nyei nor, mbuo diev duqv haaix nyungc baac mbuo diev duqv nyei. Yie gox jienv mingh, yie buatc haaix nyungc jienv nyei, jienv nyei jaaix jauv yienc jienv mingh camv nyei. Corc mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, maaih ziex nyungc pou-tong sic, baamh mienh funx jienv, baamh mienh funx jaaix nor, mbuo funx jaaix nyei. Mv baac mbuo gox jienv mingh nor, mbuo buatc deix naaic mv jienv mv jaaix aqv. Yie sienx gorngv mbuo buatc naaic nyei. Zinh ndaangc mbuo lunx deix nor, mbuo buatc mv deix ga'naaiv jienv gorngv, mv deix ga'naaiv jaaix gauh lorqc. Mv baac mbuo gox jienv mingh, corc mbuo gengh lorz Tin-Hungh camv jienv mingh, mbuo mbenc mbuo nyei maengc taux tin-dorngh nor, mv deix ga'naaiv mv jienv, deix ga'naaiv mv jaaix bun mbuo mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc mbuo weic zoux horpc zuqc diev, yaac oix zuqc suonc hnyouv nyei diev. Mbuo diev oc, mbuo diev duqv oc, cingx daaih haih hlo yiem Yesu. Mbuo buangh zuqc kouv nyei oc, weic zuqc deix baav mienh hoic fai ni, mienv hoic fai ni, nzunc baav mbuo ganh sin maaih baengc fai ni oc. Mv gunv gorngv mbuo weic haaix nyungc diev kouv nyei jauv oc, bun mbuo haih sinx mbuo nyei sienx fim. Horpc zuqc a'hneiv nyei mbuo maaih buonc oc, caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, sinx mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim longx jiex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Corc mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc naaiv, hnangv yie gorngv maaih mienh maaih tauv qiex nyei baengc nor, diemv diemv qiex ninh mbuo tauv weic Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nyei doic nor, ninh gorngv ninh nyei hnyouv mbokc naaic, mbokc mv horpc aqv. Ninh oix zuqc longc ga'naaiv an jienv gu'nyuoz oc, ninh an jienv gu'nyuoz tengx ninh hnyouv mbokc duqv horpc. Norm ga'naaiv tengx ninh mbokc duqv horpc nor, ninh hnyouv mbokc horpc, norm mbokc mv horpc nor, ninh haih daic nyei. Bun ninh zanc-zanc bangc jienv norm ga'naaiv oc. Yie gorngv naaic njaaux taux mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor tengx jienv mbuo. Diemv diemv qiex mbuo haih tauv naaic Tin-Hungh bun daaih oc. Maaih haih tauv qiex nyei baengc nyei mienh, ninh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv tauv qiex nor. Hnangv yie gorngv ih hnoi yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc siouc haaix nyungc kouv ih hnoi aqv. Maaih haaix nyungc kouv naanc fai kuonx naanc yiem mbuo nyei maengc? Haaix nyungc sin fai hnyouv fai lingh wuonh zuqc kouv? Mouz laanh maaih nyei, zoqc camv deix hnangv. Yie mv sienx gorngv mbuo gorngv yie mv maaih nyungc, mv maaih oc, maaih nyungc nyei. Maaih deix mienh maaih sin nyei baengc, maaih deix maaih mienh hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih maaih nor, naaic gauh fatv cau fiem deix. Mv baac meih hiuv duqv meih maaih nor, zoqc zoqc meih hiuv duqv mi'aqv. Hnangv mbuo zorc baengc naaic, meih mv zaah mv cuotv gorngv meih maaih haaix nyungc baengc nor, jaa zaah jaa zaah naaic gauh cau fiem oc. Mv baac hiuv duqv meih maaih haaix nyungc baengc liuz, haih zorc nyungc baengc gauh hueix. Meih mv hiuv duqv gorngv meih maaih sin nyei baengc, hnyouv nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc nyei kouv naanc nor, gauh fatv cau fiem. Yie oix longc Ziouv nyei waac kuinx mbuo oc, suonc hnyouv nyei, suonc hnyouv nyei siouc kouv. Gorngv hungh hec gorngv mbuox mbuo oc, zoux gengh aqc gorx. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc kuonx naanc, zuqc haaix nyungc diev haaix nyungc fai oc, Ziouv nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc suonc hnyouv nyei siouc kouv. Suonc hnyouv nyei siouc kouv. Yie hiuv duqv gorngv, yie mv hiuv duqv mbuo buangh nyei ndongc haaix kouv. Mv baac Ziouv hiuv nyei. Ziouv hiuv nyei oc. Diev jienv taux ninh heuc mbuo nzuonx tin-dorngh. Diev jienv taux mbuo daic, heuc mbuo nzuonx tin-dorngh, fai Ziouv daaih nyei hnoi daaih dorh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh dongh bun mbuo oc, haih suonc hnyouv nyei diev kouv dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Maaih deix mbuo buangh zuqc lauh, maaih deix mbuo buangh zuqc lauh daaih mv haih duqv daaih naaiv oc. Hnangv gorngv mbuo cau fiem taux mv caamx naaiv, cau fiem taux heuc zungv aqc, mingh aengx gauh aqc jiex. Hnamv zaaic ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Tov Singx Lingh goux jienv mbuo oc, Beu jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh nyei kouv naanc. Mbuo buangh nyei mv gunv sin, hnyouv, lingh wuonh, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, ganh nyei baengc yiem mbuo nyei sin cuotv daaih. Mienv longc ziex nyungc daaih hoic mbuo, longc ceix daaih hoic mbuo fai ni? Mienh longc ziex nyungc njimv daaih baqv mbuo fai ni? Tov mbuo suonc hnyouv nyei siouc kouv. Suonc hnyouv nyei siouc kouv. Mv gunv ndongc haaix kouv mv baac diev jienv, liuz bun mbuo haih duqv njien-youh, dongh yietc liuz nyei njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Naaic mv maaih haaix nyungc oc, hnangv yie gorngv yie buangh zuqc mienh buangh zuqc nyei kouv naanc naaic, mv maaih haaix nyungc daaih haih orn duqv ninh mbuo. Weic zuqc mbuo ganh mv buangh jiex, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux mienh buangh nyei. Hnangv yie gorngv mienh nzuonx seix aqv, aav lamh daic aqv, heuc mbuo mingh mangc mienh, meih dorh hnyouv gorngv mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv duqv nzauh, ninh mbuo yaac nzauh gorx. Weic zuqc meih ganh zungv zeiz aav lamh daic jiex mienh, meih mv hiuv duqv orqc. Mv baac nduqc nyungc yie haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac haih dorh ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo hnamv taux hoqc nqaang nyei sic. Weic zuqc yie jangx zuqc yie jiex sunx wuov orqc, maaih deix mienh mv daaih jiex Meiv Guoqv deic-bung, mv maaih haaix dauh daaih liuz nzuonx mingh mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo oix daaih nyei mienh nguiz nguiz nyiemv, daaih wuov ndaangc deix nguiz nguiz nyiemv, mingh wuov ndaangc loh, mingh wuov ndaangc nyic guoqv, mingh wuov ndaangc nyic guoqv, nyic guoqv haaix dauh mv hiuv, mingh wuov ndaangc nyic guoqv daaih mingh daic nyei dorngx nor daaih nyiemv, mv hiuv duqv mingh njien-youh orqc. Mv baac taux naaiv deix njien-youh gorx feix duqv daaih nziouv deix. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc, nyic guoqv, aengx maaih norm guoqv dongh mbuo mingh orqc, tin-dorngh nyei guoqv. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, dorh mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix meih duqv yiem wuov. Yiem naaiv tin-dorngh nor, mv gunv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic baac, mv gunv yiem mbuo sienx Yesu daaih mingh taux nzuonx seix ziangh hoc mbuo duqv, mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, taux tin-dorngh mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic baac mv jienv. Jienv jiex naaic dongh mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien, maaih nyei nyungc-nyungc ningv mbuo tutv njiec yiem ninh zaux-ndiev, zaux-mbiec, zaux-hlen. Mv baac weic zuqc mbuo duqv buatc Yesu Giduc orqc, yie hnamv taux naaic gengh jienv gorx nyei maengc orqc, taux ziangh hoc njiec deix orqc, hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, lunx nyei ziangh hoc nor mbuo ziangh faaux, ih zanc mbuo njiec jienv njiec. Yie hiuv duqv nyei sin orqc, daic jienv mingh. Yie hiuv duqv zoux ziex nyungc zinh ndaangc yie zoux nyei, yie mv haih zoux aqv. Daic jienv mingh yietc hnoi, daic jienv mingh yietc hnoi, daic jienv mingh nyei ziangh hoc nangv jienv mingh yiem naaiv baamh gen. Dongh maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, oix zuqc zoux wuov nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, ziangh hoc gengh jaaix jiex, heuc mbuo mv duqv guangc ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Maaih ziangh hoc zuqc caux mbuo hmuangv doic jiu tong. Maaih ziangh hoc zuqc mbuox dongh mbuo hnamv nyei mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv zeiz naaiv dangh mienh nzuonx seix maiv qangx nor bungx sing bungx qiex nyiemv weic naaic oc. Maaih ziangh hoc yienc mbuo nyei maengc, mbuo maaih qiex nyei, maaih qangx nyei, mbuo zuqc yienc ih zanc. Mv dungx zuov jienv taux ziangh hoc nzuonx seix mbuo se daaih yienc. Ih zanc mbuo corc maaih qiex ziangh hoc, mbuo maaih qangx ziangh hoc mbuo yienc mbuo nyei maengc daaih, yienc dongh mbuo zoux nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv mbuo ih hnoi oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Jiu-baang mienh camv nyei zueiz jienv naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo siouc kouv haaix nyungc, ninh mbuo maaih haaix nyungc buangh zuqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc ceix, haaix nyungc njimv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic. Zaangc Diex, yiem ziex norm deic-bung ninh mbuo gengh zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, zuqc mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux doqc ninh mbuo, weic ninh mbuo sienx kaux Ziouv. Tov Ziouv tipv qaqv, bun ninh mbuo haih nzie jienv, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo haih mingh mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, mangc taux dongh ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei. Ih zanc diev nyei gengh zic haic, Zaangc Diex. Yiem naaiv jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex dauh zuqc diev ziex nyungc nyei. Ninh mbuo maaih ziex dauh yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo sin ninh mbuo maaih ziex nyungc. Maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, sin nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc. Maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Maaih ziex nyungc daaih zorv ninh mbuo, maaih ziex nyungc nzauh. Maaih deix maaih domh mienh gox daaih ninh mbuo cau fiem. Maaih deix maaih auv maaih nqox mv longx ninh mbuo cau fiem. Maaih deix maaih fu'jueiv leih go Ziouv ninh mbuo cau fiem. Maaih deix ninh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei ninh mbuo cau fiem taux. Mv gunv yie saauv mv nzengc, Ziouv hiuv nzengc mouz laanh mienh nyei hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, nzie jienv ninh mbuo. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo gauh mingh nitv fatv Ziouv, gauh bangc Ziouv, gauh buatc Ziouv nqaengc. Hnangv Jopv gorngv nor, ninh la'gaengv nyei cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix, mv gunv ziangh fai daic, ninh ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv Baulo gorngv nor, mv gunv yie mbuo nyanc fai yie mbuo hopv, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Gengh laengz zingh oc Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie laengz jeiv daux gaux weic dongh mv haih daaih buoqc zaangc deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh maaih baengc, ninh mbuo mv haih duqv buoqc zaangc. Maaih deix ninh mbuo mienh gox mienh. Maaih deix ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, ziangh hoc gengh taux fatv haic aqv. Bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz dongh ninh mbuo buangh Ziouv ziangh hoc. Maaih deix ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo mv haih duqv daaih naaiv. Mv baac dongh deix Zaangc Diex laengz jeiv Ziouv ganh hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv duqv buangh jiu-baang mienh, jiu-baang mienh mv haih mingh mangc ninh mbuo, maaih ziex nzunc ninh mbuo ndoqc nyei. Mv baac oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo. Mv gunv gorngv jiu-baang mienh yiem naaiv fatv gorx zungv mv haih mingh mangc, jiu-baang mienh zungv haih leih ninh mbuo nyei, mv baac Ziouv yietc liuz mv leih ninh mbuo, Zaangc Diex. Ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo oc, Zaangc Diex. Yaac dongh maaih deix dongh mv muangx Ziouv nyei waac deix, mv buoqc zaangc deix, Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv gorngv Ziouv haaix nor mborqv njaaux ninh mbuo, Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv zueiz jienv mienh, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh buatc taux Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo, Ziouv nyei fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc mienh, yie mbuo Iu-Mienh taux naaiv daaih gengh laengz zingh Ziouv, taux norm deic-bung daaih gengh maaih njien-youh ziex nyungc. Mv baac yie mbuo deic-bung ih zanc buangh zuqc domh heiv sic, domh kuonx naanc, domh kouv naanc. Maaih mienh faanv lunc, maaih waaic nyei jauv cuotv yiem deic-bung. Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux weic yie mbuo jien fouv, weic hungh, weic ziex nyungc, ginv jien fouv nyei jauv, mv paaiv sic nyei mienh ginv ziex nyungc. Mv daan naaiv hnangv, yie mbuo yaac buatc taux waaic nyei mienh gengh buatc cuotv daaih damv hlo jienv mingh. Weic naaiv hoic taux longx nyei mienh camv nyei, yaac maaih wuon-baengc camv hoic taux ziex nyungc, Zaangc Diex. Zeiz nyei wuon-baengc gengh zien nyei, mv baac maaih camv gorx mienh weic zuqc haeqv nyei jauv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo gamh nziex gorx, za'naaic bun ninh mbuo haih leih go Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv mv gunv haaix nyungc sic baac bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv gan longx Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.